López strax á miðsvæði hér og hér að vinna boltan. Þetta er vítaspyrna, ekki neitt annað. Hann getur ekkert kvartað við þessu. Mjög klöfulegt þarna. Carlos Pineda ennþá þarna inn á. Sá ekki betur að vera hann sem var að brjóta á Kolbeini Þórðarsinni sem vann boltan á honum hérna, heldur í hann og fellur síðan með honum. Andri Lucas gegn López. Lucas gegn López. Andri Lucas skorar af miklu öryggi. Leifir Luis López að fara í rétt hotn en hann á ekki möguleika samt sem áður. Fast út við stöng. Brynjólfur og Andri Lucas og síðan Jason Daði hér og Jason Daði með sendinguna Brynjólfur fellur við hérna og færa honum aftur. Brynjólfur gerir þetta frábælega og tvöfaldar fórskotið hér hjá íslenska liðinu eins og Gudjohnsen hafa reynlega þetta var svo svalt í Miami. Fjallarna við en fljótur og fætur tóka með sér inn með vinstri fætinum og plassar honum í fjærhornið með hægri. Honduras 0, Ísland 2 hérna með vinstri og að hægri fótinn og ekki möguleiki fyrir Luis López að verja þetta. Fyrir hér á síðarhálfleiknum hjá íslenska liðinu og Brynjólfur Darri Willumsson að skora sitt fyrsta alandsliðsmark.